Cherita Pebalas Langkau Umai. Aku semina ulih mansut ke tisik nuan enda lama. Au, tudah apai endu ke luput. Udah bekau iya ke tepangka ba sangka manuk iya empu nya tadi. Nadai orang nemu iya ke luput. Enti bisi pun orang meda. Enda meh orang ngumbai luput laban iya ke nyau teduduk. Ngeleda ke diri empu meh tudah tuai nya tadi. Peda bebichai kening iya pansut kichap munyi ko kitai. Enda orang nyebut pansut darah. Pansut kichap pia ko orang udu didinga nyebut nya. Aa tudah aki geringu kitai ke nyau berunsut enggau pengaruh batu tapang nya tadi. Ulih mih iya ngasai. Ulih mih iya nemu aki Bujang Belang ke bisi datai. Aki Bujang Belang ke bisi mega mansa ujung bilik sida iya. Taja aki kitai tu nemu, iya semina ulih ngasai aja. Tang meh iya enda ulih meda. Enti utai nya jauh kelalu jauh, aki mega nadai ulih ngasai ku cherita. Tang enti agi di ujung bilik agi dipendai, ulih aki tu ngasai, ulih aki tu nemu. Enti bisi utai ngayan kediri enda ngira siang lemai tengah hari tauka malam. Tang enti nyau jauh baka ngi dari nya, dari nya ke udu main pikap ngagai Batu Abau. Nadai aki tu ulih nemu. Enda iya ulih ngasai utai ngenyauh nya. Nya meh guna pengaruh Batu Tapang aki Ajin. Nadai tau ditangkin nya ku cherita. Nadai tau dibai ngapa. Nang sigi gelesi belama aki kitai. Pama iya udah nangkin udah berunsut enggau pengaruh Batu Tapang. Bisi mega ku cherita guna ke bukai. Guna pengaruh Batu Tapang tang taja pia nadai ga ditusi ke ba cherita guna iya ke bukai. Nadai nusi, nadai madah ka aku aki Ajin. Aku pan baru nemu aki kitai nya tak bisi pengaruh Batu Tapang. Nyadi orang tuai endang amat mayuh pengaruh. Kitai ke diatu mayuh nadai pengaruh. Mayuh enda begunaka pengaruh. Utai ke jai, utai ke ngemedis nya ke mayuh dikembuan orang diatu. Nya meh tusah orang kemaya hari enda baka orang ke suba. Enti suba dini orang nemu bekachau ku, nemu ngemedis ke pangan diri. Tang diatu, huh, enda tau meda pangan diri bisi utai mimit lalu ka diubat lalu ka dipedis enggau utai ti enda dipeda. Nya meh chara orang diatu ti ka ngemedis ke orang endang sigi lalu ngena utai ke enda dipeda. Aa nya pulai ga kitai ngagai sida tuai rumah seligi ke agi dipendai. Aa bendal ukai bula-bula bendal sida iya jamai aki Bujang Belang Puntul Iku. Kati ke enda ngumbai aki Bujang Belang laban aki Bujang Belang ke ngasuh sida iya ngulihka kayu nya ba pendai nya pagi nya enda tau enda sehari nya. Ko iya, orang ngujekka kayu nya bisi orang udah ngujekka kayu nya. Tang enti nya tak amat orang, enti nya tak amat bisi orang ngujekka iya nama kebuah kayu nya tau enda alah dibantu enda alah dichabut. Nya meh sida iya anang sigi semua utai tu nang sigi pengawa aki nya. Aki nya nang amat nundi. Tang enti iya enda nundi udah kayu nya sepa jaga ulih sida iya. Nadai nadai ke mesa utai mit bansa nya pia ku bala sekeda mumut sida iya ditundi aki Bujang Melang Puntul Iku. Apo kasih bala aku inya. Kasih sida iya ditundi dikeduan aki baka nya. Ku tudah Empikap bejaku enggau dara inya di Batu Abau. Ninga Empikap munyi nya nyaut ga tudah endu dara inya. Eh, sigi baka iya nya. Sigi baka aki nya wai Empikam. Aki iya sigi ka nguji orang. Tang anang irau nuan aki enda nganu bala nuan. Aki aku Bujang Belang iya ka meda. Iya ka nemu ni mensia ke berani. Seagi-agi sida iya bekena ke utai empikam. Seagi-agi nya meh sida iya enda ulih ngambi utai nya. Ngai-ngai pan enda tau enda ngena jari kaki sida iya ngambi kayu nya empikam. Nya meh sigi penti iya. Laban nya ukai utai sengapa empikam. Utai nya ke udah ngasuh aku pedis. Dini aki aku ka bekenya aja nyerah ngagai orang. Ko tudah dari nya nyaut sagi agi sida iya bekena ke utai. Sagi agi nya meh kayu nya enda ulih sida iya. Enti kitai ka mantun ka nyabut kayu ke dasuh aki Bujang Belang. Dia kitai enda tau enda ngena jari kaki kitai empu. Nya baru kayu nya ulih dibantun. Ba nama penguji, ukai kitai enda nemu sapa aki Bujang Belang Puntul Iko. Tuai Raja Baya aki nya ku jerita. Sigi enda sengapa, sigi enda mudah iya nyerah ngagai orang. Enti orang nya enda ngembuan darah berani. Diatu nemu meh kitai. Dua buah rumah nya nadai. Nadai bangat bisi pemerani. Bejaku aja ke mayuh udu. Baka angi apai endu. Enda nemu bejaku apai endu ti nadai ai. Ai tu pengaruh bisa apai endu. Lalu nemu iya bejaku pama udah bulih ai, pama mua udah mirah bejalai nyudah gili-gili. Au, ninga utai munyi nya empika enda entu bemunyi agi. Tang lila aja maya ari Batu Abau. Taja pendai sida iya jauh amat ari Batu Abau ku cherita. Tang meh empika te senang aja ulih meda sida iya ke benung ngambi kayu dipendai sida tua rumah Seligi. Pama iya begulai enggau endu darai nya uchu aki Bujang Melang. Nadai utai enda ulih empikap. Nadai mega utai enda leh empikap pama endu darai nya bisi. Kitai mega sama nemu darai nya tu endang amat uchu aki Bujang Melang Puntul Iku Tuai Raja Baya. Kai sebut ka aja nama inya. Ku cherita bala baya ke bukai lalu nyau lalu takut enda ka ngachau kitai. Bah ni mah aki Ajin enda enggau orang. Enda patut aki tu enda nemu. Ku tudah empikap ga nyu nanya aki Geringu. Semua orang bisi magang dipeda iya. Semina sida aki Ajin sebilik aja nadai dipeda tudah empikap. Nya mih iya nanya taja keterubah tadi empikap tu sigi amat nangi ka aki Ajin. Nangi iya ka aki Ajin enggau orang enggai ka aki iya belaya enggau aki Bujang Belang. Bikap nyau nemu iya diatu. Nyau ulih ngasai mega bekeni empa aki kitai aki Ajin. Ni aki Bujang Belang mega udah madah. Ko aki Bujang Belang, bulu aki Ajin enda jauh penuai iya. Ka bebaka bulu seduai aki Bujang Belang. Nya mah aki Bujang Belang sigi datai iya pagi nya. Laban iya ka meda ni Iban. Ni Iban orang menua nya ngembuan ati berani ulih ngambi kayu nya. Tang meh nadai ku enggau. Nadai ku enggau meh aki ajin kitai ga enda enda badas kenyap enda lantang. Enti enda enda pia bisi asai aki Bujang Belang ja meh aki ajin. Kira bedau temu meh laban aki kitai tu mega ukai orang sengapa taja iya baka nya. Bini iya udah mayuh sapa anak nemu aki ajin mayuh bini. Enda ibuh agi pama bini udah mayuh enda ibuh agi utai bukai. Enda patut utai bukai enda alah. Nama udah aki ajin aki geringu tapang bekumbai. Nadai orang enda ngelala aki kitai nya. Pelaba ka aku seluruh menua bumi Kenyalang nemu magang ngelala magang orang ke dikumbai Aki Ajin. Au nya meh wai Empikam. Aku pan enda meh ulih ngasaika penatai aki nuan nya. Pama aki nuan nya aki kita nya bisi tentu aku bisi berasai gelesi. Enda ibuh iya ke bisi Empikap. Nyau ka datai aki kita nya aku ulih ngasai, ulih ngasaika penatai iya. Nya meh aku udu mai nuan kitu Empikam. Nyamai tua ditu ngambika orang enda nemu. Orang bukai aku enda kiruh wai empikam. Semina aki nuan aja aku bisi nangi. Laban sekumbang ku udah datai ngagai menua kita empikam. Aku enda kala gelesi lebuh ke meda mensia. Kita mensia ke patut iya agi gelesi meda kami. Nya meh aku nangi ke aki kita nya sekali-kali, ukai aku enggai meda iya. Ku Darai nya ga madah kediri, iya mega nadai ngasaika penatai aki Ajin. Enda ibuh aki nya semak, nyauka datai aki Darai nya ulih nemu ulih ngasai. Nya meh kebuah Darai nya tu nantu ka iya ngayan kediri dipendai. Laban kenu ko dari nya aki tu udu ka ne nemu. Baka ka nemu nemu aki Ajin. Enti nyema dari nya tu bisi datai ke pendai bisi niki mega ke rumah sida iya aki Ajin baka ka nemu nemu. Nya ga mekang mekang ga penemu aki geringu kitai laban iya semina ulih ngasai aja enda ulih meda. Bekeni enda meh aki tu ka nemu kini ila. Bekeni enda aki kitai tu deka nemu uchu iya ke benama Empikap ke diatu. Nya udah ditunang endu dari nya uchu aki Bujang Belang Puntul Iku Empikap diatu udah raya, udah balat, udah mansau. Akai, tusah bala aku enti beketu inya. Ka penda aku menguji inya. Enti sida enda ulih ka penda aku meh au. Keno ko aki. Pama aki kami serumah nadai berani ngambi kayu nya. Darah mensia ke ganti kayu nya keno ko aki. Enggai aku inya enggai aku wai. Enggai aku meda utai bansa nya. Enti aku parai nya anang mai orang bukai ke ingat ke jaku aku. Diatu dasuh kita parai ka maku inya. Bala aku aja kita anang ngachau anang nengku laban sida enda nemu utai. Kami Iban enda tau dikachau ke bendar iya inya. Ditulung baru Iban tau. Nadai bangat senang kami Iban enda bangat senang lantang kami diau dunya tu. Nya aku enggai meda sekali-kali orang beduan kami Iban kasih. Ku Empikap ka peda iya menguji legi pia deh ku jaku. Nya meh ninga Empikap munyi nya lama diri dari nya enda bemunyi. Nya meh enda liat tudah Empikap. Tak mansang semak inya iya lalu diberap iya dari nya ku jerita. Engka berap pinta kasih kini nadai kitai nemu. Nya meh ka penda bejaku ga darai nya laban iya nyu nemu kasih. Udah ke ninga jaku empika mentadi udah ke diberap siko nya akai. Nyadi aku wai empika enda nemu bekeni ka nulung. Kasih meh aku ni aku enda kasih. Nyadi kediatu aku empu bedau berani deka ngayan kediri ngagai pendai kita. Iya kesatu aku enda berani laban kayu nya. Kayu nya amat udah udu iya ngasuh aku enda dapan. Iya kedua iya nya aki nuan aki Ajin. Aku enda entu nemu ga madah nama kebuah aki nuan. Munyi ku aku tadi aku udu gelesi pama udah meda iya. Bisi sekali nya suba nama nya Empikam. Aku lemi amat tulang udah bepansa enggau aki nuan. Iya mega ka nemu-nemu penatai aku tang iya enda ulih meda aku. Nya utai dikenangika aku wai Empikam ti nuan ka nemu. Tang ti nuan bangat keran ka enggau orang. Aku semina ulih mansur ke tisik nuan enda lama aja. Laban enti aku enda enggau tisik nuan empai ulih pansut. Udah bulan kembung ila baru tisik nuan pansut magang. Nya alai kitai enda tau enda nganti baju nuan ke tembu. Enda tau enda nganti bulan kembung. Laban nya aja chara iya nadai chara bukai. Laban ngambi nuan nemu aku endang amat amat ka idup semati enggau nuan Impikam. Ku dari nya, madahka semina iya semina ulih mansut ke tisi Empikap tu enda lama aja enti Empikap tu ka enggau orang. Enti dari nya tu enggau baru ulih. Baru Empikap ulih sepeneka iya mindah tama ke dalam ai ni. Penalam ke ka iya. Ni pengelama ka empika dalam hai enti dari nya enggau. Nyadi baka pengawa sida iya pagi nya, bisi tiga iku baya udah ngayan kediri dipendai. Nya alai empikap nama nya darai nya semina ulih ngemansut ke tisi empikap enda lama aja enti iya ka enggau. Laban ari Batu Abau nya ku cherita empikap ulih terus datai. Ulih datai ulih rembus iya ngagai penai sida iya nya meh penyelai iya. Aa nya meh ninga darai nya munyi nya tadi lalu bejaku baru ga tudah empikap. Au ni ko nuan mih nya. Amat meh aku ulih enggau orang. Nyadi tuju aku nadai tuju ke bukai. Semina ka nyaup kami serumah ngambi utai nya aja. Enda aku ka ngempu utai nya inya nadai nya guna ba aku. Aku semina kasih ke bala aku aja. Nadai tuju ke bukai laban nadai orang berani ka ngambi kayu nya baka nya aja. Nadai orang ngembuan pemerani baka nya inya. Enti sida aki enda ngayan kediri engka orang berani, engka orang sanggup. Ko Empikap ga nyaut ari nya. Nya meh Empikap lalu bediri iya ninga dari nya madah ka ngemansutka tisi aya. Au meh wai. Au meh wai ku Empikap enti nya peminta nuan. Aku amat enda ulih enggau nuan enggai ke aki nuan nemu penatai aku. Diatu nemu aki nuan pelaba ke aku Empikap. Nemu iya aki aku Bujang Belang bisi datai. Iya nemu penatai aki aku nadai ngawa. Asal aja aki nuan nya enda nemu penatai aku. Asal iya mega enda nemu tua ke begulai. Enggai ke iya ngaga utai ke enda patut ba tua. Enti aku enda gelesi enda lemi tulang udah ke meda aki nuan enda aku takut ke iya empika. Enda mega aku nangi. Kediatu aku enda nangi ke nama. Semina aku nangi enggai ke orang te bisi ati nyelara tua. Nya aja utai dikenangi ka aku utai dikenakut ka aku. Nyadi nuan agi wai dinga manah utai ke dipadah aku. Nuan anang sesekali mansut kediri ngapa. Udah orang nyu badu ngetu enda nemu bekeni chara agi. Maya nya nuan pansut lalu beguai-guai ngambi kayu nya. Maya nya orang nadai siku meda. Udah dajih ke ku magang sida ngambi enda meda ngambi enda nemu nuan bisi datai bisi pansut. Udah nuan bulih kayu nya baru orang nemu. Sebedau orang nemu nuan pikap. Tegau aki Bujang Belang tegau ngambika tisik nuan enda dipeda orang. Nyadi aki ajin nuan meh orang ti enda tau sekali-kali nemu, enda tau sekali-kali meda, enggai ke iya nemu, enggai ke iya ngelala. Tusah besai tua pama aki nya nemu anang nuan enda bejiman. Ko Darai nya madahka semua utai ngagai tudah Empikam. Nangi amat iya ngagai aki kitai aki Ajin takut udu iya. Laban munyi ku dari nya ukai nangi nama. Nangi enggai ke bisi orang ngachau pengawa seduai iya ke begulai. Laban dara inya enu dara inya uchu aki Bujang Belang tu amat amat ka seidup semati enggau Empikam. Nadai nadai orang bukai enti enda Empikam. Empikap aja mensia ke patut jadi enggau iya. Laban kediatu empikap nyu udah mansau ku jerita. Nganti hari aja nganti maya aja. Bebalas langkau umai. Aku semina ulih mansut ke tisik nuan enda lama.